se on minun esimänä YouTube-video. Ja tänään minun emaka. Me teemme siis Q&A-video. Lihtsalt alustuseks. Mun tunnet se kameran taiga posane. Niin, okei. Okay. Se valkus on praegu aivan kummallinen. Ühesõnaga lihtsalt me lähme trippime kuskil ringi. Ja siis Instagramis ma küsisin teilt küsimusi. Ja siis ma screenisin neid ja siis ma airdroppisin nad oma emale ja siis ta nüüd küsib minu käest ja mina vastan. Jah. Nii. Ma ei tea, lähme sõidame äkki vist veitsi siis. Vau. Wow. Nii, äkki sa küsid mu käest siis esimese üks suhendus küsimuse. Nii. See niimoodi väriseb vaatelist. Kuidas sul päriselt läheb? Väga hea algus. Mul läheb hästi, isegi nagu väga hästi, aga mul on nagu veits hirm nagu tuleviku ees. Sest ma tunnen, et nagu praegu ma lõpetan gümnaasiumit ja siis kõik see nagu suureks saamise maailm nagu hakkab nüüd nagu minul pihta vaata. Ja kõik see mingi koolide vahetamine, kõik see, see nagu veits tekitab stressi, aga ma üritan mitte nagu muretseda. Nagu läheb pole. Tiis oli tiis, kõik läheb nagu peab minema. Sorry. Et jah. Next. Kuidas confident oled? Väga hea küsimus. Ma ütleks lihtsalt, et nagu fake it till you make it. Nagu, ega iga päev sa ei järka küles ja ei tunne, et oh wow, ma olen nagu mingi nii ilus ja mul on kõik nii hästi ja ma olen nii õnnelik. See nagu tulebki nagu ajaga. Ja sa pead lihtsalt feikima, et sa oled ilus ja tore ja siis ongi kõik ilus. No ma ei tea, see on jah, lihtsalt. Lemmik parfüüm. Mis selle nimi oli? Baccarouge. 540. Yeah, that's my jam. Okay, next. Kui kaua TikToki olen teinud? TikToke ma olen teinud mis midagi 4 aastat või? Sa tegid parem kui muusikali? No jah, siis kui muusikali, siis ma tegin ka, aga siis mul jäi nagu mingi vahe sisse. Ja siis aastal 2018 ma järsku mõtlesin, ma olin tunnis veel, mul oli riigikaitse tund. Ja siis ma mõtlesin, et ma tegin nagu enne seda ühe TikToki, siis ma mõtlesin, et sobimegi, paneks üles vaata. Ja siis ma küsisin oma klassivendelt ja klassivendelt, et paneks. Ma täiega kartsin selles mõttes, aga siis ma olin lõpuks nagu vahet jale. Siis ma panin üles ja siis ma hakkasingi panema kogu aeg videoid üles. Ja siis... Riidepoed, no kuna ma olen siuke basic bitch on ja siis kindlasti New Yorker H&M Saarast ma olen ka leidnud häid asju, aga kus juures isegi nagu viimasel ajal ma olen rohkem hakanud ostma riide jagast, mis on tegelikult väga hea, sest see on nagu taaskasutus on ja see, kui kellegile enam mingi riide see ei meeldi, mis võibolla ta on ainult kannud seal 2-3 korda ja mulle võib ju nagu väga meeldida ja ongi väga nagu okei ja saabki nagu recycleida ja kiirmoodi nagu see ei kasuta nagu nii palju vaata. Yes. Mis tähtkujust sa oled? Kalju kitse tähtkujust. Jaa, nii põne. Nii, next. Mis videoid plaanid tegema hakata? YouTube'iga mul plaanid sellised, et ma arvan, et enamus videod hakkavad olema blogid. Aga kindlasti, kui on nagu teil soovi, siis ma võin Lebolt teha mingid make tutorialeid. Ma ei tea, mis iganes te soovite, nagu Lebolt teen ära. Ja, aga enamus videod siiski ma nagu hakkan tegema blogi, sest nagu, jah, mida see tundub rohkem siuke minu tüüpi asi, mida ma tahaks teha nagu. Kas nüüd kõik su TikTokid läinud või?
Ja mul oli vahepeal siin probleem. Mul võeti TikToki konto maha. Mul oli seal 8000 midagi followeri. Aga mu armas ema päästis päeva ja kirjutas TikToki ja me saime õnneks selle tagasi. Et ma nüüd oles 5. mail, saan hakata uuesti postitama. Aga jah, õnneks saime tagasi ja kõik on hästi. Kelleks väiksena saadud? Väiksena? No muidugi mul on kogu aeg olnud see unistus, et olla nagu tantsija, mis on mul nagu ikka veel. Aga väiksena tasin psühholoogiks saada ja muidu lauljaks. Need on need üksed basicud, mida nagu iga laps tahab saada. Ei, ma mõtlen laulja ja tantsija, need on nagu üksed basicud asjad. Aga psühholoogiks tahtsin, ma mõtlen, kus on veel midagi või. Ma räägin natuke toonustega. Psühholoogiks. Mis õppimisega edasi plaanid? No ideaalis ma tahaks minna ülikooli koreograafiat õppima. Aga ma ei tea, kas läheb nii on ju kunagi tea, mis eluke toob. Aga jah. Ja kui ülikooli ise, siis ma tahaks minna ametikooli. Ma teha endale juuksuripaberit, sest ma olen nagu terve elu ise endale juuksid värvinud. Ja see on nagu asiga, mis mul meeldib mõkkedada lihtsalt, see on tore. Seal oli lisa küsimus ka väike, tööd ka. Jaa. No tööd, ma ei tea, nagu hetkel üritan veel nii palju vältida mingit töö tegemist kui võimalik on ja tahaks nagu kaua olla noor ja käia koolis. Aga kui on vajadus, siis ikka, jah. Miks nii ilus? Aitäh. Ma ei tea, ma lihtsalt olen. Thanks to my mother and papa, nagu. Suve koolid, plaanid? No, suval kindlasti tuleb panna väga palju pidu. Oh my god, kütas otsa. Suve tuleb panna palju pidu. Ja üks plaan on veel suge kindel. Augusti alguses on Tammsalu tantsulaager. Hetkel on seal registreerimine ka avalik. Nii et kui sa soovid, tule. Mina olen treener. Seal on veel teisi treenereid selles mõttes, aga et soovitan kõigile. On vist mingi promo, aga jah, see Tammsalu tantsulaager ja pidu ja ma ei tea, väga rohkem ei teagi hetke. Mis seal laagris tehakse? No seal laagris on, seal on nagu kaks rühma. On niimoodi, et üks, 10 inimest saavad siuksesse rühma, kus tehakse nagu siis lavale nagu dekoratsioone. Ehk siis nagu sa oled seal käsitöö mingis rühmas ja siis ülejäänud on lihtsalt tantsimine, sa õpitad nagu tantsa, mingid kindlad teemad on ja siis lõpus on nagu suur kontsert ja siis jah, siis saavad kõik vanemad ja õed ja vennad ja boyfriendid ja naisukesed kõik vaatama tulla. Mitu aastat oled tantsinud? No muidu ma olen nagu tantsinud tervema elu. Aga nagu ametlikult siis hakkasin tantsima, kui ma läksin esimesse klassi. Nüüd ma lõpetan 12. ehk siis 12 aastat. Üks kaua, jah. Kuidas jõudsid tantsimiseni? Issand. Kuidas ma jõudsin tantsimiseni? Nagu ma ema oli rase ja kui ma olin tal kõhus, siis ta tantsis. Ja sealt siis ma sain nagu mingid geenid ka endale, kuna ma ema on ka kunagi väiksena tegelenud tantsimisega. Sealt tulevad need üks tantsugeenid, aga ma arvan, mis küsimus oli? Üles jõudsin tantsimisega. No ja siis oligi esimeses klassis, ma lihtsalt läksin sinna trenni, mis olt siis hakkaski nagu suuke tantsimine pihta. Lähme sinna, parklasse. Noormeste turn on. Siis turn off? No turn offid on kindlasti halb hügeen. Turn off on kindlasti nagu rõve käitumine naistega. Mõtlen kukuda. See on okei valgus. Siis halb käitumine naistega ja issa ma ei teagi. Mulle veits mingit intelligentsust või üks tarkust võiks ka mehel olla. Ideaalis. Ja turn onid.
lõhnab hästi. Raske. Tall, dark and handsome. Jah. Pikk. Tark. Pikk, tume ja armas. Ja side note, mulle meeldib, et aega kaitseme mutid, ma ei tea, kaitseme mundur on nii minu teema, mulle nii meeldib, ärge küsige miks. Ja mulle meeldib habe. Habe meeldib mulle. Next. Mida sõpruses enim hindad? No sõpruses ma ütleks, et kõige tähtsam on ikkagi usaldus. Sest kui ma ikka sulle midagi räägin ja sa lähed räägid kõigile edasi, siis ma nagu... sa ei ole nagu õige sõber. Ja kindlasti seega, ma ei tea, mul on nagu parimate sõbrannadega niimoodi, et kui ma nagu saan nendega üle pika ja nagu kokku. Isegi kui ma ei suhtle näiteks mingi, ma ei tea, kaks kuud ei räägi, ei saa kokku. Ja ma saan nende kokku, mul ei ole imelik. Nagu mul ei ole seda nagu awkward, sellest mingit feisi. Aga muidu, jah. Ma ei tea, mõrd ongi nagu usaldus ja... jah, mis sa muud tahad? Jah. Vastastikune austus. Vastastikune austus, jah. Mis su YouTube kanal? Minu YouTube kanal on Lisette Accurato. See sama, kus te praegu olete, nii et vajutage subscribe, vajutage like ja share tege oma sõpradele. Vaadake, joomigi uus YouTuber on siin maastikul. See pole küll küsimus, aga sa oled väga ilus. Aitäh. See veits weird question, aga kui vanalt sa shaving hakkasid? Kui vana meil, ma olin 12 äkki või? Ja mingi 12, ma olin nagu emme, mul on tipikid karvad, tule aita, tule näita mulle, kuidas jalgu shaveida vaata. Ma arvan, et sealt hakkaski pihta, sest et seal nagu 12 sa veits juba oled sõike nagu varajane tiinekas ja sul hakkavad karvad kasvama. Ja siis sa nagu tunnedki, et tahaks, et veits nagu võibolla, et suvel nagu, et jalad oleks nagu ilusid ja... Jah, 12. Karvaks jalas suvel. Jah. Oled kunagi full blackoutis olnud? Kus juures ei ole. Ma olen oma elu jooksul väga palju alkoholi tarbinud, ei propageeri alkoholi, aga päris niimoodi ei ole olnud, et ma olen nagu täiesti nokkis. Niimoodi ei ole olnud. Ma olen ainult ühe korra nagu oksendanud ka alkoholi peale. Ei ole ühe korra, kaks korda olen alkoholi peale nagu oksendanud. Ja ka muidu niimoodi täiesti blackoutis ma ei ole olnud. Kaua sul prekud olid? Prekätid olid mul 3,5 aastat. Midagi sellist. Et nagu peaaegu 4 oleks saanud tagasi. Ma olin nagu palun võtke need ära. Ja ma sain, mis ma tahtsin. Ja ma olen väga õnnelik. Mitu neiti on ja kui valvused need olid? Neite mul on ainult üks põhimõtteliselt, aga siin mul on nagu, nagu see ei ole neid, aga see on ka ikkagi suge lisa nagu selles üldse. Et siin on suge nagu lisa, see kõrvad ei ole mitte midagi, vähemalt siin all, ma siia üles ei ole teinud, aga ma tahaks. Aga naba neid, minu jaoks ei olnud valus, sest minu valu läbi on nagu väga kõrge. Nii et minu jaoks nagu valus ei olnud, nagu oli valus, aga see ei ole nagu midagi nii hullu, et omega ma hakkan surema. Ah, mul on ju septum ka ju. Mida fuck? Lapsest tuli meelde. Jaa, septum ka. Septum oli muidu norm, aga kuna sa pead tegema niimoodi, et sul on pea kuklas, siis nagu ma ei saanud, nagu pisarad tulid silma ja kui sul tuleb pisarad silma, siis sul tuleb kui nutuklomp. Ja siis see nutuklomp ei tea, kurku kinni nemad ja siis oli nagu rõve. Aga nagu piercing ise ei olnud nagu üldse valus. Või siis ma lihtsalt olen mingi rauvast ja ma ei tunne valu, aga mul ei olnud valus. Aga see oligi viimane küsimus. Oligi viimane. Jaa. Nojah. Siis on niimoodi. Okei. Aga aitäh sulle. Siin on... Vaata, kellused silmad mul on. Aga aitäh, et sa vaatasid. Ja... kommenteeri ka alla erinevad ideoid eitsis, mis te tahaksite näha. Ja varsti juba siis tuleb uus video, mis ma eeldan, et on mingi vlog.
ma ei tea, kui me läheme kuskile, siis ma vlogin tuimalt, vahet ei ole, ma ei karda inimesi. Ja jah. Like, comment, subscribe. Ciao! Bye.